Rhyn ap Iorwerth. Diolch yn fawr iawn, Llywydd. Dwi'n eisiau i bobl deimlo bod nhw'n colli allan, a mae yna un gamp fawr dim ond yn ynetholaeth i gall o gael i gynnal. A sôn ydw i am gema yr ynysoedd yn rhyngwladol. A dwi'n falch iawn o gyhoeddi'r eiliad yma bod Cyngor Sir Ynys Môn wedi cytuno i underwritio yr gema hynny at 2025. Dwi'n ddiolchgar iawn i Lywodraeth Cymru am gytuno eisoes i roi swm sylweddol arian. Mae ymddiriedolaeth elusennol Ynys Môn wedi rhoi swm hefyd a pwyllgor rhyngwladol gema'r ynysoedd, a dwi'n hyderus iawn y byddwn ni drwy ffynonella preifat codi arian yn lleol yn Ynys Môn yn sicrhau bod ni'n gallu cynnal gema llwyddiannus iawn yn 2025, a dwi'n ddiolchgar iawn i'r cynghorwyr am eu cefnogaeth nhw heddiw. Ydy'r Prif Weinidog yn cytuno efo fi bod yna gyfle drwy'r gema yma i adраil gwaddol ar gyfer Ynys Môn o ran gweithgarwch, corfforol a diddordeb mewn chwaraeon am ddegawdau i ddod. Diolch yn fawr i'r aelod am tynnu sylw at y ffaith taw cyngor lleol, ond ni fel Llywodraeth hefyd wedi cefnogi beth sydd wedi mynd i fewn i tynnu yr gemau i Ynys Môn yn 2005 ar 20. Mae'r gemau wedi tyfu dros y blynyddoedd, yn nawr mae'n rhywbeth fawr yn y calendar blynyddol. So, dyn ni'n edrych ymlaen i cydweithio gyda pobl lleol, i tynnu y gemau i'r Ynys Môn a defnyddio y gemau fel oedd Rhyn ap Iorwerth yn ddweud, i helpu yr economi ar yr ynys, i wneud pethau yn y maes iechyd hefyd, ac jyst i dathlu a ffaith mae'r gemau wedi dod i Ynys Môn ac i Gymru.